ki ong dong kang hu thing pi dio pani along ki nepon long 20 BN CRPF atum pen amtereng lang PME school along rada tumaphan akijoy pen sekelang pon Chuki hola long APHLC Youth Conference along rat kachito dun jiaphan APHLC Youth Wing sutum kapachini pon Birta kelang arado anaphan kardom pajirlo kardom non karbilong rea birta long pen ujang terang pi non arju tha birtang ton pen Diopani bid forest kaparlo angkang apar diopani along ongdung athing pi kenepdun Kedamtang ni phai Great Rock ani Selonizan Range angkang diopani bid forest kaparlo upper diopani along ongdung aron repen kapang samlun athing pi thekdam long si forest asai khiatum patrolling kedam mahut nepdun long lo Officer Rajas Lekhya hin pen birta nang bachini do nating ke labang sodor ke do thing pi mate thengsak tika chap hichia long suripli cap an bag doji pusi birta nang bachini do karbiang long along kilir sing athing pi kero kang hu heda jia phan karbiang long arat atuma phan deopani AC bid forest bid officer Rajas Lekhya pen tuning report sangti hidi pen presenterang karbilong ria birta forest stop pen chingrum si nile tuma pada pani long damlo si pada pani long dam pen nile tum kakuruk damut elong adim thingpi kapang som thegam lang lo labang so thingpi kapang som theg lok pan jok tung labang so thingpi nep dam pen puthot nile tum deu pane bit on bang lo labang so thingpi nile tum market video bang suri plika pan doji lasi nili kadoi orat thanda chuni nile han lo lasi ilitum labang so reng seng apirothe kepajok ya phan kato ko berat ta ilitum chingrum pet pi putel labang so arija bang tum group po lasi karbia long arat ke don phan nili chuni nile han lo ilitum kar bang so reng seng apirothe ke padoji pulote nampi namdur ke padoji pulote thing pikang phang kerai kanang so lasi ilitum department along rong ke do arat tum nang cherap dum te mesen ji pusini le bachile la kiklem kichong huo tum hanali tum pang thek iglong loma mande ne bonong den ma nilitum khada sport along ata dimak lo man kele horan ke nitum abang fulong lela la penonan ta nilitum abang fuchin nela la so thing pi konat an si ke ponji phan si ka por ilom no la bang nilitum kachinya teng pute la demapur ji som sin nitum angring ke tam tang porta pada pani pen thingpi wan de demapur si pon pon besar jolong saminilitum ke dam horan ke gari ta ave ke la thingpi ke pang som thegam long pa joksi so thing pang tum ne office an chawan la pang so pi thek pi ne amen thing nang ni tita chapa mane alingalam pen ke pulo resak ilia alingalam pen la si adoro do thing pilo tamang sala so thing pi virdet po la so ke pavir wede je phan ili tum chera pet pen kam klem pon so ne besen ji bisi dilin pachin Kedamtang thedini phai Great Rock ani nijang karbi anglong la khai siduaram la constituency ke parlo amtereng lang PME school along 20 BN CRPF atumpen patirpi pon rada tumaphan age jaben sekelang amtereng hawar tower ke hinopen chenglong rada tum kisun ke boy pen chechak nanglo laso kiso kiuni ka chilang jia phan ke rap ka chuhang atengsi 20 BN CRPF atumpen laso sai dengpon si amtereng along ke do kiduk det arat atuma phan kiso langpon lo rada atuma phan akijol pen se kelangpon ahud nijang karbiang long DC Krishna Bora 29 BN CRPF company nijang karbiang long SP amtereng asar the mangal kropen kaprek man peng ke do tum chitong amtereng pen bothat lang son ke do kedam je phan tower ki sung do an nasipi niar ni ladak amtereng arong rupa dun ke ban pike akopai lo pusi che mathalo
lapen ka choro sitame 20 DN CRPF atuma phan amtereng asar thepen choro pajir pon hongkram pen longki rongpi karbi longria birta bangi kat sa sono mani la sodak ni tum am tereng pen rong koi thong kep do la sodak ni tum long medical treatment ko phan kidam tangan pen ta aprang theklong loi phang government pen free medical treatment la so pen apian bang kenil tum bang ke dak long ponte pini 20 CRPF pen alang ni tum hin pen nang kerap isi am tereng along isi free medical camp ikon alang litum phantani lihin pen churulo an pen ladak kiduk kela karat an pen kisu litum inglong sotum athema dak litum Halloween pen doai kachuni bipon lo rasi pinedak ake joy pen rongoso nilitum pen dadak Halloween kilometer cap trip hopen anta dadak pen wang lo la doai chupon lo ladak pen lasi alang litum sita ladak ake joy pen si alang litum treatment da kurilong lo an pen duai ta long pon lo lasi none prang bangke sarkar tum ta lason judi free medical camp ladak der le puba ngali karbiang long atok anu long bipon asonte ini tum karbia khai phan sita asap so kerap du ponjima usinilhin pen gamatha athemani tumke kisung det ke boydat an pen tuwada ka henu du piglang lasi asap sawa ke sulong ke ha boithalang suan ke ciwan pulute akhoros ta thetan an pen lasi lason judi ni tum kem bitam judi aningkan pen celar boy elong wet legi binang yedim kali sita along ka prek bi ponsi laso a medical free medical camp ipi ponji phan ne sarkar hin betal lasi si eka chuning rido lasi nang li tum sita laso kambang akeng kam nilihin pen ka chuning ri lasi nang li tum sita laso la council pen sita nang tum hin pen si ka chuning ri la sinal tum sita la son medical camp bi pona son tepo kar benglong hawar sita asap so kisung ge boy pen asap so ke jog duibon kisi la sinilhin pen matha la sinal tum han menta la sinal tuning ri la sidak 20 CRPF pen si pini alang litum enang cerap dun pen nilhin pen ta alang litum khan suri kardom pi ponsi nilam tian pon bang kiso bang ke nili lahailam bang nili doktor long bang ke non ko ke chitong lunde sita phuguso pokuso an pen adak asona ke solong ta lang pon balang itu la sini lilang bang ke la doktor len bang an sini tunde la sila nang le tumbang la so alain bang ke doktor pande albi den press meet ke hang nang ko the la pon lo kedam tang thiri ni phai trok ani diphu dimasa club asai hemalong APA Chelsea Youth Wing satum pherang kya mai kani pon laso pherang kya mai kani along APA Chelsea Youth Wing Central Committee atum pen kapachini pona tengke knowledge is power mate kachini hello jakong pu alam ATP NC non ke bang ji theri ni phai inkora ge thom laben inkora pri ani ni lip constituency ke par lo choki hala along APA Chelsea Youth Conference nini aphaman pado konji lasi laso conference along ni hang laben ni jang karbiang long APA Chelsea Youth Wings lembang phi pen chenglok rat do anta machitodun etji aphan tuning ripon bangso pherang ke mailong APA Chelsea Central Committee Youth Wings Finance Secretary Rangsina Teron Officer Secretary Harbamon Inti Kathar lapen ari sangho tum chetong dun nilutum non kewangji tarik ko ra thom ko ra pli nilutum episode youth conference tum apan tum chisik chidang pun bomlo asila bangso apurak nitum negiram dia prang chitham dia prang ila prang si kedam tangarni nilutum songjapo bang troksia tum apan right komasai khitum nep ingnang pon der penajok langdam han hem kang sam beng choklo nang tung kadu bera thek longprong lo alang litum ke aphan longri aphan hemprek aphan kachisong pipena joksi rai komasai khe tum bangke nil tum songja po tum phan nep nang pon lo bonta kopai kimi alang litum kedam tangarni meset miet pensi la hem kang sam pensa melang tum release long lo aron pensi episode party ke chisong bom potsi aron pen ki claim ki dam pen ajok mission miet pen khe phan karja pi pen ajok si la raikoma sa khi tum nang nep ingnang pon lo te bonta aron pen sang ko nil tum asong jap po tum alang tum han bel ke palong je phan
jail bang kita jog dia pan nilutum amai phu episode se amai phu sarjai kathar pen jog chipe duksi ukil advocate pen chingkisi alang tu pan aron teng bang chidan pen pinier ni ke alang itu hem kang sampen jog long lo lasi nilutum labang alang tingki jog penapot nilutum chihok piklo nilutum ese central committee youth wing pen tame nilutum alang lutum pan ki claim ke dampi asongja potong pan tame churu parpik lo lalo la pen non nilutum especially pini dadak ko ang tum han ki pharang ko thela pano nilutum rada pan karbi ang long rada pan i sonsuni alam ke pachini ya pan si nilutum pini press meet bang bang lo basi nilutum non ke wangji tarik ingkorap ki thom la pen ingkorap pli nilutum APSLC youth wing bangke nilutum peman pon po adima bangke chuki hala nile po musti harlo nilutum kitam tangarni tu number 3 point angko nili kani yang tu mga halo 23 March lasorni bangke nilutum youth tum delegates meeting dopo lasi every constituency president secretary youth president secretary tum do ana bangke hala suarni bangke delegates solang tumke lang tum mangana chitong lap nang po athema labang so meeting ho nitum arsik jit pen party kang tangye phan youth wing kang tangye phan lapen kewang 3 year ni ko pia size ki claim kedam ponji ma hala so nilutum arsik jit pen tum chingki than ponji lasi 26 constituency youth president secretary to phan tum jo phapon lon nang nitum hala bang so arni ke jat asai le dosita nang chitong dun begje phan sin tum phan chunari pon pati krim lo lapen ke number 4 point bangkel halo nilutum non dhu labangso a conference abang ke nilutum isi mesen athipi si nilutum enponlo posi nilutum chimat haponlo nilutum athim ken pon ke knowledge is power nasi labangso knowledge is power pu alam bang ke kadu ke betal tum chinilo kachini ke jakong lasi labangso athim enpon pensi nilutum mesen nilutum ke theke dinga tum phan texer tum phan non nilutum labangso conference on tum hang ponji chupha ponji lasi halabang so a conference along kewang atum an ke knowledge is power po hormu bang ke kachini mucho je phan an se ke thegye phan kachini ke jakong aposi tum bang putin na chini nang aposi las hala so a conference long kewang tum an ke labang so athipi labang so alam bang ke bang putin na long repo lasi ilitum bang putin ta ning chibi pon nang ke halo labang so a conference long wang pen itu ma ke phan itu ma party phan ali duji pu sinil tu ma ki koi dam lapentu number 4 appoint bang lalo nilutum pini labang so social media long campaign nilutum kapachini gang tungal halo non nilutum tirikam mai tum pen nilutum kadu kabe cherap chito pe non nilutum kam claim pon bomlo dam pon bomlo pini ke tarik thok di ho nitum non hodak pendel sitamen tum kim tangalo poteng lo non kadu kabe kikim kerang ke structure bang makha ke tangalo non la tilpar la hai cholo lagi pena diglu te lagi tang det po la pen ke hawadak delegates tum han kidu ke thagi dim tanil tum stick dang piat lo la pen ke kadu kabe ke nangye son an kinil tum almost 90% kinil tum progress alo la si nil tum kadu kabe phang chunri kang tum mate ke pachini kang tum la halo nil tum la bang so conference abang ke mission me agency chun pon te me po bosi ning ke thedolo la halo nang tum ben ko penesan ka nei son do polute nilitum armu bangke non markin itum isi expectation bangke 2000 to 3000 so ta khedi song bong tum chitong thegi samay tum ko chopha lor apu delegate hisab bangke tum 150 1% tum do samay armu tum bangke nei birtan kelong do teng bol thedi nai pia teng bolte bang suri hini bat ki dujibo so sin amane expect one ang tan ben tami tum hang ponji pusin tum chisik dolo se tami sonsoni tum lo akadure do la so pena posin tum ang tang ben bang tum hang pon dolo bonda nilutum non nilutum ang tan mane tum party bana behri bhan tum ke hang ponji bang chisik tidang mangala lo nilutum KSA la amai phu sem sonteron phan bang tum hang pon po la pentu nilutum party man ke tum chief guest bangke nitum presiden sarjai kathar alang dilo lapentu nitum long general secretary ke hai sar kiri rongphat bali pantamentum johang munpo lapentu legal secretary
Simpson Teron nilitum episode along lapen thu mamyang tu tum kelang oh sarkirong padolo oh lan sini nilitum chupapon lo Birta lang si kang ton chalo kaduka vita dumi thak mi kardom